savi komunikacija isi amen e čhajenca. Savi komunikacija. Savi komunikacija isi amen e čhavenca. Avol o čhavo ki ti škola, džal ki pi soba, ni na dikhe le. Isi le po PlayStation, isi le po telefoni, isi le pe igrice. Ni maro tu na hal, nego tu ligare leske odorga ki pi soba. Hem ov hal peske i nisavi komunikacija nane amen e čhavenca, e čhajenca. Nisavi komunikacija. Akava ko islam nane dozvolimo. Mora te ovel amen e čhajencar komunikacija. Soske, kana ka džan ko rom, on stalno ka čutinen. Soske čutinde celo vreme tute. Odova nane šukar. Leske, o tumen so si tumen čhave. Oven roditelja šukar hem ol tumen interesi čhavengo. Ma te mukhen tumare čhaven adžukar. Kana holanen, kana pištinen, kana raspravinen tumen, ma raspravinen tumen zalo čhave. Soske o čhave odova dikhen. Dikhen, hem odova psihički ano lende huljol, so automatiš on posle tane nasvale psihički. Soske dikhle pe daja, hem pe dade, so akušen pe. O tumen so ka phenen ka mukhav e romnja, a isi tumen čhaven. A za čas odova ovel jekh koli ka mukhav tut. Dža tuke. A o čhave? Najbari patnja so ciden, maškaro brakja tano o maškaro čhave. Maškaro čhave. Leske ma dozvolin te čhaj, te cidol, te patinol, celo po životo, soske tu ulavđan tuke ti romni. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. I zahvala, phralalen hem phenjalen, pripadinela amare Gospodariske Allahiske subhanehu ve teala. O Gospodari sa e svetonge, o Gospodari amare životosko, o Gospodari sa so amen džana hem so na džanaha, o Gospodari Allahi subhanehu ve teala. A o salavati hem o selami e najkamle manušeske ani phuv, e najšukar manušeske ani phuv, amare pejgamberiske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem. Leske familijake, leske amalenge, hem saringe okolenge so sledinen, hem so ka sledinen vere Islam, dži ko sudnjo dive. Pa jekh manuš gelo ko Ibrahimi, o Ibrahim ibn Edhem, jekh učenjako, pa pučhlja le: O Ibrahim, so desinol pe avdive? Možda, phenol, tu hem odova primetine, nane amen više bereketi ki phuv. Vazinđa, lila o bereketi Allahi subhanehu ve teala ki ti phuv. Nane više bereketi. A isto amen da akava vakera, subhanallah. So phena amen, nane više bereketi. Gelo. Kaj gelo? Ko lila le? Sulo lea? Nane više bereketi maškaro amala. Nane više bereketi maškari familija. Nane više bereketi ko vreme, so phena, so sigo gelo vreme. Ušte sabale, već gotovo račate te sove, a ništa na kerđan celo dive. Nane više bereketi ko vreme, a angleder hine but aver. Ušte sabale, hem dži ko podne kere buti, pa isi tut vreme te sove, te has, te pije, te phire ki ti familija sa. Avdive nane više vreme. Ni te has, ni te pije, ni te beše familija, ni te dža te posetine familija. Soske nane više bereketi ko vreme. Gelo. Pa nane amen bereketi ni ko hajbe hem ko pibe. Kokori amen phena, savo patidžani akava bre, na osetini pese patidžani. Sa kašta has. Savi akija paprika bre, aman, sar, na džanav so te has. Nane više bereketi. Soske nane bereketi? Soske amare phure angleder čhivena sine turšije. Soske jevende nane patidžani hem paprike. Samo ni lae. Oleske čhivena sine turšija, te hana sine, te han jevende. A dikh amende maškaro jevend, pherdo patidžanja, pherdo paprike. Sa so mange isi tut, soske nane više prirodne, veštačko sa. Sa inekcijenca, sa zorija diso bajrol. Soske nane više bereketi o Allah subhanahu ve teala te mukhol, nego manuša keren zorija te bajrol sa odova. Nane amen više bereketi ko mangipe, phralalen, te ova iskreno, ma te hovava amen. Na manga amen više sa so mangla amen angleder. Stalno ka bilo ko manuš me mangav tumen, ačho, stop. Džane kana ka mange ma? Me kana ka nervozinav tut diso, me kana ka huljakerav tut diso, tu ka čutine hem ka mange ma. Ali ako me nervozinav tut, huljakerav tut diso, tu odma irine mango lafi. Pa na mange ma. Te mange ka čutine. Ti daj pištilo ke so kere tu, čutine. Soske o mangipe lako. To daj pištilo ke tu čutine. Soske o mangipe lesko. A kana so phena, ti romni pištilo ke tu čutine. Soske, te phena i dar laki ili o mangipe lako. Birin tu. Birin tu. Dali o mangipe, dali dar odova, tu na te dikhe. Ava trostem čutine. So mangav te phenav akana? Mangav te vakerav so nane amen odova mangipe sa so inam angleder, te ova iskreno. Nane više odova bereketi, lila Allah subhanahu ve teala. Gele, mule odova so mangle pe angleder. Akana manga amen, a isi maškaral dek interes ili nane. Ega soske odova interes mora te avol maškaral, subhanallah. Soske phenel dikh o šejtani, phenel duj putija am po životo hine sretno. Jekh puti kana hovavđa Ademi hem Hava, so haljođa phabaj te vakera, hine sretno, soske nikalđa len koto dženeti, čalan ki phuv. A o dujto puti hine sretno, kana nikilo dinari. E, kerel salte o šejtani. Hosulo be, akana ka hovave manušen. Soske, ka dav len dinari, ka lav lengo imani. Ka dav len dinari, ka lav lengo ljubav. Ka dav len dinari, ka lav lengo respekt. Ka dav len dinari, ka lav, sa ka lol, hem čače lila amenge, dinđa amen dinari. Sar inam barvale, elhamdulillah, sar isi amen pare. Ama nane amen ljubav. Nane amen poštovanje, nane amen ahlako, nane amen ništa, a pare isi amen dosta. So phenel jekh ulema? Phenel akava but čorolo manuš. Phenel sar be? Phenel ništa nane le osim o pare. A but čorolo. Ništa nane le osim o pare. A čorolo manuš. So znači, tu isi tu pare, ba but čorolo inan. Nane tut mangipe, nane tut respekt, nane tut ništa odotar. Soske, o Allahi subhanahu ve teala lila odova so valjani te lol. Leske, o Ibrahim ibn Edhem phenel, hajde te laha, phenel, pouka koto bereketi, na koto manuša, nego, phenel, koto životinje. Sar be, phenel, koto životinje? Phenel, isi džukela, Hem isi bakre. Kaj isi pobuter bereket? Hajde ka dikha akana kaj. So bijanđon pobuter? Dali o bakre, dali o džukela? So phena amen? O džukela bijanđon pobuter. Soske jekh džukli kerol šov, efta, ofto, 10, 12, kaj na, diso keren but. A o bakro jekh po jekh. Ava ačho akana ka dikha. So pobuter čhinen pe? O bakre ili o džukela? Naravno, o bakre, svako dive čhinen pe, o džukela na čhinen pe. Pa kotar niklila adobor ka bakre so na bijanđon but, a o džukela pheno pobuter bijanđon, a nane bereketi. Džane soske nane bereketi? Pa phenol amenge, phenol o Ibrahim ibn Edhem, soske phenol, o džukela celi rat phiren, celo dive soven. O bakre rano džan te soven, rano ušten. Hem oleske isi bereketi. Dok inam ani Kosovo, kana uštiljam? Ani Srbija, ani Makedonija, gal kaj beše. Ušte ko 7 sati, odova normalno te ušte odova. So ko 12, jekh, duj, ko 7 inan uštimo, hem svežno inan. A kate našti ušte angleder o 11. Hem lomi inan skroz. Panda so opet tuke. Soske celo rat ko internet. Celi rat dikhe bijava. Celi rat dikhe serije. Celi rat ko Facebook, pa celo dive sove. Nane tuke bereketi. Dok o bakre hine bereketi, džan phenol soven rano, hem ušten rano. So phena amare phure, ko uštol rano, halo čurano. A pheren, kava i tačno, phralalen. Soske ko sabale phenđa o pejgamberi selam tano bereketi. Kaj ina amen sabale? Kaj ina amen sabale? Nigde na ina. Hem nane amen odova bereketi, so valjan te ovel bereketi, phralalen. Ava, phralalen, dinđum akala primerja koto bereketi, mo cili te avav ka aver diso. Avdive, avdisutno dive, najbaro bereketi so šajinđa o Allahi te del tut. Ako nane la akava bereketi, te molinel o Allahi, o Allahi te del le, tano o hadisi e pejgamberisko alejhi salatu ve selam. Phenela o pejgamberi alejhi selam: Ko isi le trin čhaja, bajarol len ko islam, del len ko rom, ov zaradinol olendar, phenela, dženeti. Pa phenela o pejgamberi alejhi selam: Ja Resulallah, ko isi le duj? Hem duj. Pa šunđa pe glaso jekh, hem jekh. So manga te phenel? I čhaj sebepi tu ka hule ko dženeti, i čhaj ka zaštitinol tut koto džehenemi. Akava i najbaro bereketi so šaj Allahi te del tut, jekhe čhaja. Ko isi le čhaj, zakloni Allaheske. Ko nane le čhaj, Allahi ka del tut čhaj. Phuro inum, našti više kerav. Onda našalđan diso, našalđan diso so naštinđan te okusine koto to život. Našalđan diso 100%. Odoleske, o na mangipe e čhajako, pazi. Se dži ko hem na mangol čhaja te ovel le. Soske dikhlja kote diso, kote diso, kote diso, phenela, ne, na mangav, ja Allah, ma de ma čhaja. Na, nane šukar džado. O na mangipe e čhajengo, ili menibe raspoloženje sebepi e čhajengo, onda, phenela, nane tut nisavi razlika koto mušrikija. Soske, o mušrikija, angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, on čhivena sine dživde čhajen ko grobo. Sare džana amen adala storija. Ko vreme e Omerisko, radijallahu anhu, pučhlja jekh pe dade. O čhavo pučhol pe dade: O babo, sar hine tuke, phenol, angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? Angleder o islam. Sar hine tuke, phenol, sar živinđan angleder o islam? O, phenol, babo, ma puč. So, ma puč, babo, phenol, amaro životo hine katastrofa. Sar? Phenol, e, bre, babo, jekh dive ali mi čhaj, phenol, koto 4-5 berš. Phenava, phenol, me romnjake, oj mi čhaj, oj mi romni, spremine čhaja. A i romni džanola akana soske valjani te spremini le čhaja. Uravla najšukar fistani. Uravla najšukar diso, phenol, ka inigarava, phenol, ko po kako. A i daj džanel but šukar kaj valjani te ingarela. Spreminola, haravela ke bala, uravela najšukar fistani, hem phenol: Ale hem arakh me čhaja. Lola kava e čhaja, hem ingarol. Ingarol, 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 pa ki pustinja, phralalen, kana i baval, sa i prašina džanel tute. Doleske o Arapija phiravin šamija hem učharen pe, soske i prašina te na urjalen ko jakha. Džal, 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 hem ali, phenol, alo ko jekh kaš. Hem posminol te hanol jekh rupa, o dad. Hem so kerol? Lol pe čhaja, so mangla la but, aba hine tabijati taro, moranđa, lol e čhaja, hem čhivola ki rupa, hem posminol te učharol la. Pa so kerol i čhaj? Lol i brada e dadeski, kosola ki ti prašina. Zamislin akava, akaja slika tu, te čhaja, tu so but mangela, ka avela o vreme tu te lel hem te čhivel la ko grobo, a oj te kosol ti prašina te phenol ke babo but mangav tut. A tu mora sebepi tabijati, ki di, ko gav, ki diz, odova tabijati izine, soske o čhaja na neprilika, na keren pare, na zaradinen, keren zinalukja, znači, leleske muj, odoleske phenol, o čhaja morande sa ki phuv te čhiven pe. Hem učharol e čhaja, hem dok alo, phenol, o vas te lol, hem o vas mučilo, hem i čhaj nakhlja ki čhaja. Phenol: O babo, akava hine amenge najphare angleder o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Kana alo pejgamberi alejhi selam, phenol, sar pejgamberi, kana dikhlja jekheske so, phenol, ulavo pe čhajata, phenol, so kere akava? Phenol, ne, phenol, na troma te dova čhaj. Sa na troma. Akava i blagodat e Allahesko subhanehu ve teala. Lol e čhaja, phenol, hem dolol o pejgamberi alejhi selam, phenol, hem tumen valjani te dolen tumare čhaja. Isi akana avdive purane manuša, so phenen, e, me za mo dad, odova nema šanse te dova me čhave. Na doldinde pe čhaven koto respekt e dadeske hem e dajako. A odova i pogrešno. Vaj respekt, o ljubav e čhajako valjani te dol e čhaja. Leske molina Allahe, Allahe te bičhol rahmeti hem bereketi ko amare čhaja. Allahe te arakhol len, ja Rabbi. Allahe te del len najšukar životo ko akava sveto, hem pošukaripe ko akava sveto, ja Rabbil alemin. I čhaj tani lepota e khereski. Ako nane tu čhaj khere, onda na džane o radost e kheresko. Kana i čhaj avol tu te gušil, te čumil, te dova i radost e kheresko. I čhaj tani o radost e srcesko, te vilesko. Jekh koto najšukar buča so šajinđa te del tut o Allahi ko akava životo tani ti čhaj. Jekh hine le, phenol, jekh čhaj 5 beršengi. Phenol pe čhajake: O mi čhaj, o dad but mangol tut. Sar svako dad so phenol pe čhajake. But mangol tut o dad. I čhaj so phenol: Ponovin, ponovin, babo, akava. Ponovin, mangol te šunol i čhaj. Phenol: O mi čhaj, tu inan mi duša. Ponovin, ponovin, babo. O mi čhaj, phenol, tu inan mo životo. Ponovin, ponovin, babo. O mi čhaj, tu inan mo vilo. Ponovin, ponovin, babo. Phenol: O mi čhaj, tu inan mi kraljica. A, babo, bre, me inum kraljica. Phenol: Tu inan mi kraljica, o babo. Na postojinol pošukar kraljica nego tu. Radosni čhaj, sar so hine i Fatima radosni. Džanen istorija? Kana hine ko, te phena, o trenutko meribnasko, pejgamberi alejhi salatu ve selam, avol i Fatima leste, hem posminol te rovol. Soske dikhol pe dade, so već ka del duš, ka merol. Pa avol, phenol, ko desno kan vakerol lake: Oj mi čhaj, tu ka ove kraljica ko dženeti. Mi Fatima, inšallah, ka ol kraljica sa džuvlenge ko dženeti. Pa i Fatima posminđa te hasal. Radosni. O dad merol. Oj radosni. Soske obećinđa la ko dad so ka ol kraljica. E, adžikar tu obećin te čhajake so i kraljica. Pa ka dikhe se radost. Pa i čhaj phenol: Babo, ponovin, ponovin akava, palem, šukar ovel mange. Phenol: Babo, vallahi, kana tu vakere mange akala šukar, šukar lafija mandar, me, phenol, mo srce bajrol, mo kalbi bajrol. I čhaj bari radost amenge. Ali, nažalost, Nažalost, amen negirinaha but e čhajen. Pobuder daha važnost e mušenge, nego e čhajenge. Soske? Muš i tano muš, mo nasledniko. Me mangav mušen, a mangav čhajen. Vallahi, pogrešno dova. Pogrešno dova. Mang kote o Allahi soj tuke najšukar, Allahi džanon soj tuke najšukar. Hem del tut odova. O Imrani kerđa dova te del o mušen, posle ko Ali i Merjem. O, ja Allah, me rodinđum ke mušen, tu bičhalđan mange čhaja. Pa me džanav so dav. Pa palo odova Merjem so ako alo, o Isa alejhi selam. O Isa alejhi selam. Soske na džane kaj o hajri. Nego tu rod, Allah ka del tut soj tuke najšukar, o mo phral. Akaja pandž bešenga ki ačhaj, nakhol vakti nasvaljol. Nasvaljol, pa mora te džal ki bolnica. Džal ki bolnica, em o doktorja so vakeren. Phenol, oj mora te bešol kokori sar ki izolacija. Niko na tromal te huljol andre. Soske, phenol, isi la disavi zarazna bolest, so tumen niko na tromal te huljen andre. A, phenol i daja akana, hem o dad pharoling. Sar te našti te bešav me čhaja ki bolnica, pandž bešengi čhaj. Te bešav ola, te vakerav ola, te dav la snaga či te sačol. Phenol doktorja, žao mi je, asavki bolest isi la so našti džal. Našti. Pa so phenen o doktorja? A džukhari si tumen but bari želja te oven la, phenol, oja. Phenol, džanen so ka keren? Maškar i soba hem avrijal o hodniko džama. Phenol, len baterija. Baterija, hem baterija, phenol, sar komunikacija keren e čhaja. Hem dinde lake da jekh baterija, hem a džukhar baterija komuniciren andre avrijal. So phenen, akate inam babo, amen inam akate avrijal, adžikera tut. Tu sasti te ove, tu te ove šukar. Hem on kerena sine baterija. Phenol o doktori, sar počminde te keren komunikacija e baterija, oj avela sine pošukar, pošukar, hem pošukar, pošukar. Odova dinđa snaga e čhajake te ovel pošukar, subhanallah. Hem amen, savi komunikacija isi amen e čhajenca? Savi komunikacija? Savi komunikacija isi amen e čhavenca? Avol o čhavo ki ti škola, džal ki pi soba, ni na dikhe le. Isi le po PlayStation, isi le po telefoni, isi le pe igrice. Ni maro tu anahal, nego tu ligare leske odorga ki pi soba. Hem ov hal peske i nisavi komunikacija nane amen e čhavencar, e čhajencar. Nisavi komunikacija. Akava ko islam nane dozvolimo. Mora te ovel amen e čhajencar komunikacija. Soske? Kana ka džan ko rom, on stalno ka čutinen. Soske čutinde celo vreme tute. Odova nane šukar. Leske, o tumen so si tumen čhave. Oven roditelja šukar hem ol tumen interesi čhavengo. Ma te mukhen tumare čhaven adžukhar. Kana holanen, kana pištinen, kana raspravinen tumen, ma raspravinen tumen zalo čhave. Soske o čhave odova dikhen. Dikhen, hem odova psihički ano lende huljol, so automatiš on posle tane nasvale psihički. Soske dikhle pe daja, hem pe dade, so akušen pe. O tumen so ka phenen ka mukhav e romnja, a isi tumen čhaven. A za čas odova ovel jekh holi ka mukhav tut. Dža tuke. A o čhaven? Najbari patnja so ciden maškaro brakja tano o maškaro čhave. Maškaro čhave. Leske ma dozvolin te čhaj te cidol, te patinol celo po životo, soske tu ulavđan tuke ti romni. Na valjani. Bešen, keren lafi, dogovorin tumen, oven šukar, sebepi čhavengo, hem nastavinen tumaro životo, inšallah. Kobor čhave bajron jetimja. Kobor čhave bajron jetimja. But. Soske but? Soske akava i nesporazum. Soske na živinen islamski. Jekh manuš valjani te živinol islamski, hem te nakhol šukar pe romnja, hem pe čhave, phrala. Leske i čhaj tano baro bereketi, samo amen na džana. Sar so vakerđam, manuša holjanen so nane len čhaja. Phral, hine jekh profesorica ko jekh škola, profesorica, kana duj džene koleginice keren lafi, phral, soske mari tu na ženini tut, di kobor berš si tut? So ulo tu, a? Ženin tut? Phral, a, mi istorija but bari. Save istorija isi tu but bari? Phenol, amen hinama, phenol, jekh porodica so mo dad but mangla murše čhaven. Aba Allah dinđa čhajen. Jekh čhaj, duj čhaj, trin čhaj, štar čhaj, pandž čhaja. Pa mo dad phenela me dajake, tu inan nesposobni. Našti kere murše. Pa phenol, ačhili dovođende, phenol, ačhili kamni, phenol, mi daj. Pa šovti čhaj bijandilum me. Kana bijandilum me, mo dad nikad na dikhlja ma. Uvek negirinđa ma, uvek na mangla ma. Uvek. Hem phenol, nikad na dikhava akala čhaja. Pa phenđa pale me dajake, tu inan nesposobni, tu našti bijande murše. Pa phenol, mi daj pale ma čhol kamni, hem phenol, o eftato čhavo bijanđol murš. Radosno mo dad, radosno mo dad, palo šov čhaja avol murš. Aba so desinol pe? Akatar bijanđol murš i phureder phen mli, phenol, merol. Merol. Pa palo dova, phenol, pale ma čhol kamni mi daj, pale bijanol murše. Radosno mo dad, radosno mo dad, so avol murša. Aba so avol, mi dujti phen merol. Sa džukhar, phenol, dok na bijandile pandž murša, akatar mule pandž čhaja. Ačhilum me sar jekh čhaj. Akana mo dad isi le pandž murša, hem jekh čhaj. Ačhilum, phenol, kokori me. Pa so phenol akana? Barile, phenol, me phrala, ženinde pe, hem jekh po jekh cidinde pe koto kher. Ačhilum, phenol, me me dadeja, a mo dad ki kolica našti phirol. Kana dikhlja mo dad so murša sare gele peske, sare mukhle le kokoro, a ov ačhilo, phenol, mancar, irinol pe, phenol, irinol pe, phenol, mo dad hem phenol mange: Oj mi čhaj, te kere mange halali. Me tuke baro zulumi kerđum. Me tut na dikhljum, me tut na čuminđum, me tut na gušinđum, me tuke ništa na kerđum, sebepi akale čhavengo, akala akana sare gele peske, samo akana tu pazine ma. So phenol i čhaj? O mo dad, ma kera džukhar lafi. I čhaj kerol tuke sa halali. Tu hinan mi duša, tu hinan mo životo, hem tu hinan, phenol, sa so isi ma. Akava značinol so kana isi tut džuvli evladi, onda isi tut sa. Nane tut džuvli evladi, nane tut ništa. Zapamtin akava. Leske molin Allahi, ko nane le čhaja, o Allahi te del len čhajen, ja Rabbil alemin. Oleske, najšukar diso so šaj inđa, Allahi te del tut, te del tut čhaja. Aba najšukar roditeljenge, so šaj te ovel len, phenol, te den e čhajenge, o radost hem o zadovoljstvo e čhajengo. Amen akate ulava. Kana valjani te da amari imovina, amen sa e muršenge da, e čhajenge ništo. Ka gele ko romen, neka kino ko rom. Ačho sto. To bogatstvo pripadini e čhajake. To bogatstvo valjani te deline hem e čhajake, na samo e muršenge. Akava amen peraha o Roma. Na da o hako e čhajengo, nego pobut te da e muršenge. Nego e čhajenge. Leske, kana ka deline to bogatstvo, ma bister te čhaja, hem te čhajake valjani te de. Leske isi, phenol, štar sadake so valjani te del pe jekh manuš. Štar vrste sadaka so valjani te del. Valjani te de sadaka za ko marol pe ko Allahesko anav. Valjani te de. Valjani te de čorole manušenge. Valjani te de. Valjani te de ki Allahesko anav, džamije, kova sa. Aba najšukar sadaka, phenol o pejgamberi alejhi selam, phenol, te de te familijake. Kaske? Te romnjake, te čhavenge. Kana te čhajake dinđan 100 evro, ale mi čhaj kin so mange. Kana? Ti čhaj na džanel o radost koto 100 evro. A na džanav kaske de na kobor pare. Dža na džanav kaske te posetine, te kere, na džanav kobor trošine za te amala, za te aver sredstvo. Abe te čhajake nikad na raduinđan la te dela, ale 50 ili 100 evro, raduin tut čhaj, kin ke so mange. Bisterđam odova. Bisterđam. Leske molina Allahi, Allahi te olakšinel amenge, ja Rabbil alemin. Hem pana jekh, hine jekh prilika čhaj. Na hine ko dini. Na hine ko dini. Hem molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te uputinel sa e manušen ko dini, ja Rabbil alemin. Hine jekh čhaj so o dad hem i daj uvek vakeren lake, oj mi čhaj, hajde ko namazi, hajde ko namazi, hajde ko namazi, oj odbinela sine, nikad na mangola. Aba dikh kader Allah, i čhaj džal ko kako te bešel. Pa ko kako kerela lake dava, hem i čhaj priminel islam. Priminel islam i čhaj posminel te klaninel. Posminel te postinel. Uravel pe pristojno. Posminel te čitinel Kur'an. Posminel te ovel ko džamije. Posminel te ovel but, but, but šukar vernik. E, akana radosno dad, radosno, sane radosne. So i čhaj posminđa te kerel namazi. Aba so desinel pe, phenel ale manuša te mangel la te džal ko rom. E, radosno dad hem i daj. Ka džal ko rom, i čhaj uli mange, romeske. Pale mangel la, pa uraven la ki venčanica, o dive te džal ko rom ki venčanica mukhen la, te spreminel pe te kerel make. Kana hulen, phenel o dad hem i daj, te lel e čhaja te niklen avrijal. I čhaj nakhle dunjaja. Ki venčanica. Ki venčanica. Uf, pare, subhanallah. Posminđa o dad te rovol. Posminđa i daj te rovol. Posminđa i familija sa te roven. I čhaj valjanđa te džal ko rom, akana džal ko Allahi subhanahu ve teala. Phenel gele akana avrijal te pomenini manušen. Te vakereni manušenge. So i čhaj nakhle dunjaja. Gele, kana irinde pe i venčanica čuči, i čhaj nane. Kaj, phenel, o trupo, kaj o telo e čhajako? Pučle, phenel, ulema, phenel, o Allahi bičhalđa melačen, o melače lile hem ingarde ko Allah subhanahu ve teala. Leske vallahi billahi, nane po radost nego ti čhaj te ovel ko din. Hem adžukar te ovel, inšallah, te radost amare sarijenge. Subhanallah bihamdik, ešhedu en la ilahe illa ente. Allahumme salli ala Muhammed. Elhamdulillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Leske molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te bičhalol rahmeti, bereketi ko amare čhaja, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te del len sastipe, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te nagradinel len, ja Rabbil alemin. Hem molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te del len radost ko vilo, ja Rabbil alemin. Amare čhajenge. O radost ko lengo životo, ja Rabbil alemin. O radost ko lenge čhave, ja Rabbil alemin. Hem o radost ke amare vile soske si amen čhaja. Leske ov radosno. Koj si le trin čhaja, neka ov radosno. Amen si ma trin čhaja. Allah te arakhel len, ja Rabbil alemin. Hem Allah te kerel len sebepi me te huljav ko dženeti, ja Rabbil alemin. Hem Allah te kerel saren sebepi, Allah te čhol len ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbi. Leske molina Allahi subhanahu ve teala, Allah te čhol amen zajedno amare familija ko dženeti, dženeti Firdaus, hem te arakha amen ote, akava životo, sar džal neka džal, Allah te čhol amen ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. جزاك الله خيرا.